LEDlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle H14R.2 kafa fenerini inceleyeceğiz. Fenerin kutu içeriğinden bahsetmek gerekirse fenerle birlikte bir şarj edilebilir pil gelmekte. Şu anda içerisine yerleştirdik. Aynı zamanda feneri şarj edebilmek için kullanabileceğimiz micro USB kablo ve şarj adaptörü beraberinde geliyor. Ve feneri farklı şekilde kullanmak istediğinizde batarya kısmı ve fener kısmını birbirine bağlayabileceğiniz bir uzatma kablosu da yine beraberinde geliyor. Bunun da nasıl kullanıldığını birazdan daha detaylı şekilde sizlerle paylaşacağım. Fenerin teknik özelliklerine geldiğimizde 340 gram ağırlığa sahip, IPX4 sertifikasıyla da yağmurlu havalarda endişe etmeden kullanabilirsiniz. 1000 lümen maksimum parlaklığa sahip. Bu parlaklığa fener açıkken açma kapama butonuna 2 saniye boyunca basılı tuttuğunuzda ulaşıyor. Şu anda 1000 lümende bu değerde 300 metreye kadar aydınlatma sunarken 6 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Orta parlaklık aslında normal çalışma parlaklığı Power modunda ise 450 lümenlik güç üretirken 12 saate varan bir pil ömrü söz konusu. Düşük parlaklıkta ise 60 lümenlik güç üretiyor. 70 metreye kadar aydınlatma sağlarken 35 saatlik bir pil ömrü söz konusu. Fener 2 adet 18650 tipinde pil ile çalışıyor. Arka tarafında bulunan pil kapağından pile ulaşabiliyoruz. Bu kapağı alttan ittirip açtığınızda bataryayı takıp çıkartabilirsiniz. Batarya 2 adet 18650 tipinde pilden oluştuğunu söylemiştik. Bu bataryayı şu dış kısımda bulunan micro USB yuvasından kolayca şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda burada normal kalem pillerden de kullanabilirsiniz. 4 adet kalem pil ile bu feneri çalıştırmak mümkün. Bu da ihtiyacınız olduğu durumlarda önemli bir avantaj sağlayacaktır. Buraya bunu yerleştiriyoruz. Tekrardan kapağı kapattığımızda ise önce üst taraf ardından alt tarafı bastırıyoruz ve çıt sesini duyduktan sonra artık kapandığına eminiz. Şu anda kullanıma hazır. Yan tarafında bulunan açma kapama butonuna bastığımızda fener açılıyor. Aynı zamanda fenerin parlaklığını değiştirmek için arka tarafında bulunan bu pil kısmındaki tekerlek ve tuş vazifesi gören kısmı kullanabiliriz. Hem bir tuş hem de bir tekerlek. Şu anda parlaklığı arttırıyorum. Maksimuma geldiğinde yanıp sönerek uyarı verdi. Tekrardan en düşük değere de getirebiliyoruz. Bu da hassas bir şekilde aydınlatma için gerçekten güzel bir avantaj. Fenerde zoom özelliği de bulunmakta. Ön taraftaki halkayı ileriye doğru ittirdiğinizde odak artıyor ve böylece daha uzaktaki nesneleri kolayca aydınlatabilirsiniz. Geniş açıya dönmek için ise ittiriyoruz ve geniş açıya dönüyor. Diğer LEDlenser modellerinde olduğu gibi bu fenerin de en önemli avantajlarından bir tanesi ışığı her yerde homojen şekilde dağıtması. Bu da çok dengeli bir görüş imkanı sunuyor. Aynı zamanda feneri aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Kademeli yapısıyla bunu gerçekleştirmek oldukça kolay. Kafanıza taktığınız bantlarda da esnekliği gayet yerinde ve genişliklerini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu bantları çekerek hem üstte hem de yanlarda genişliklerini ayarlayabilirsiniz. Yan tarafta batarya kısmıyla ön gövde kısmını bağladığımız bir kablo var. Bu kabloyu buradan çevirip çekebiliyorsunuz. Ardından bu uzatma kablosuyla uzatarak kafa feneri haricinde farklı bir şekilde de kullanmanız mümkün. Bu da güzel bir detay olmuş. Tekrardan takmak istediğimizde bastırıyoruz. Ardından sağda çeviriyoruz saat yönünde ve bu şekilde kilitleniyor, artık çıkmayacaktır. Fenerde farklı modlar da var. İsterseniz biraz onlardan bahsedeyim. Önce açıyoruz. Bir defa bastığımızda düşük güçte, ikinciye bastığımızda yüksek güçte, üçüncü de kapanıyor. Eğer yüksek gücün üzerine de çıkmak istersek boost moduna, videonun başında söylediğim gibi açma kapama butonuna basılı tutuyoruz ve şu anda boost modu aktif oldu. Açma kapama butonuna kapalı vaziyetteyken 2 defa basarsak da direkt zaten yüksek güce geçiyor. Bu modu değiştirmek istersek, çünkü bu fenerde aynı zamanda flaşör özelliği de var. Bunun için arka taraftaki butona basılı tutuyoruz 5 saniye boyunca. Öndeki fener 2 defa yanıp sönecek. Şu anda yanıp söndü. Artık 2 defa bastığımızda düşük güç moduna geçecek. Bakın, yani sıralama değişti. Yüksekten düşüğe
Şu anda geçti. Normalde ise düşükten yükseğe geçiyordu. Bir de flaşör moduna geçebiliriz. Bunun için tekrardan bir açma kapama butonuna 5 saniye boyunca basılı tutmamız gerekiyor. 3 defa öndeki fener yanacak. Şu anda ise flaşör moduna geçti. Yani açma kapama butonuna arka arkaya kapalı vaziyetteyken 2 defa bastığımda flaşör aktif oluyor. Oldukça seri şekilde yanıyor flaşör. Güvenlik amacıyla kesinlikle kullanabilirsiniz. Bunun sıklığını da değiştirebiliyoruz. Sola doğru çevirdiğimizde yavaşladı gördüğünüz gibi. Şu anda çok yavaş yanıp sönüyor. Örneğin bisiklet kullanırken görüşünüzü, görünürlülüğünüzü arttırmak için böyle bir modda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda arka taraftaki tuş da yanıyor. Şu anda normal. Bir kez daha bastığımda arka arkaya 1 saniye içerisinde basmamız gerekiyor. Yanıp sönme moduna geçiyor. Bu da yine arka taraftan gelen yaya, otomobil, motosiklet, bisiklet gibi araçlardan sizi koruyacaktır. Görünürlülüğünüzü sağlayacaktır. Bu da gerçekten güzel bir detay olmuş. Fenerde ES ve CC mod olarak adlandırılan 2 adet mod da var. Bunları kısaca bahsetmek gerekirse ES mod enerji koruma modu olarak geçiyor. Fener normalde maksimum seviyede çalışırken güç korumak için bir süre sonra kendi parlaklığını düşürüyor otomatik olarak. Ancak bu parlaklığın düşmesini istemiyorsanız CC moda geçerek sürekli yüksek parlaklık seviyesinde kalmasını sağlayabilirsiniz. Elbette bu pilin daha çabuk bitmesine sebep olacaktır. Ama eğer böyle bir tercih yapmak istiyorsanız bunu değiştirmek de mümkün. Bunun için bu pil kısmındaki butona arka arkaya 7 defa ardından 8. de basılı tutmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. de basılı tutuyorum. Şu anda bakın fener yandı ve direkt söndü. Direkt sönmesi CC moda geçtiği anlamına geliyor. Tekrardan yapalım örneğin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'de basılı tutuyorum. Şu anda fener yandı ve yavaş yavaş söndü. Bu da ES moda tekrardan geçiş yaptığımız anlamına geliyor. Ardından fenerde parlaklık seviyesini de ayarlayabildiğimizi söylemiştik zaten. Yine böyle tekrar göstermek gerekirse arka tarafında bulunan tekerleği kullanarak parlaklığını arttırıp azaltabilirsiniz. Yan taraftaki butona basarak da tekrar kapatabiliyoruz. LED-Lenser H14R.2'de kilit modu da bulunmakta. Feneri taşıma esnasında açma kapama butonuna yanlışlıkla basılıp açılmasını önlemek için 5 saniye boyunca açma kapama butonuna basılı tuttuğunuzda fener kilit moduna geçiyor. Şu anda kilit modunda. Açmak istediğimizde bakın burada uyarı veriyor ve açılmıyor. Kilit modundan çıkmak içinse 5 saniye boyunca tekrardan basılı tutuyoruz. Ve kilit modundan çıkarak direkt çalışmaya başlıyor. Bu da özellikle hem pil sağlığını korumak, pil seviyesini korumak hem de feneri korumak için önemli bir avantaj. Bu videoda sizlerle H14R.2 kafa fenerini inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda LED-Lenser Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.